Ber Acholi man ladit mawa omoro in ki nino pyeraboro ni an atamo ni agam cwal dwona bene lworo madit ma kobedo i cawa ni Acholi tye kwede ma lubbe ki dugu pa Mao. Ladit Honourable Nobert Mao tye i kin lutela Acholi ma Acholi ominigi lapii me tela i kare ma Acholi tye i peko madit me mony. Litino ma obedo i cawa-ni en odwogo ka cungo kwedgi macalo Tony Kitara wod pa Tiko wod pa Kidega lapwony Kidega pwony muywek litino macalo Opoka mono litino ma Gin obedo lucoka konyo Mao ki tela. Dong lapii pa Acholi ma Acholi omiyo ki Mao oweko en ocito malo. Pe Mao keken, winy dodo, muno dodo ducu litino ma gin gukatti me cung ki Acholi i jami maraco ma onongo gamente tye ka timone. Olanya, the late speaker, mono ducu litino ma gucito ki lapii pa Acholi. Dong ka inen in icakki ma lweny bedo i lobo Acholi, inen kit ma Acholi tye ka wot kwede, Acholi macalo lwak kaka ki Acholi macalo lutela ma gin onongo cung pi Acholi, in inongo ni lutela Acholi gin dong oye tic ki gamente. Guye tic ki gamente. Gamente bene oye tic ki gin. Oweko kombeddi ni ka in ipenyo wi ni pingo gamente omiyo jange aryo kulu onongo i lobo Acholi. Acholi en aye kaka ma i lobo Uganda ma gamente pa Yoweri olwenyo kwede matek i mwaki ma romo 75. Ento i kare ma litino Acholi odok bot gamente omiyo Speaker of Parliament ma doro jang gamente acel ma moko cik pi palament. Latel wiye onongo tye the late right honorable Jacob Oulanyah omiyo ka codi gamente omiyo jang gamente acel ma doro judiciary cik me lobo omiyo ka codi gamente omiyo lador wi pati ma lubo kor chairman me pati, Secretary General Right Honorable Two Dwong miyo ka culi muno ki cek pa litino ma gin gudugo bot gamente. Litinowa bene kor mukene ma onongo gin tye ka lweny mako luduku i cinggi, gin bene ka meno ominigi rwom. General Charles Otema Awany ma okelo NRM i lobo Acholi, General the late Paul Lukec, General Oketa. Jami oto lit ki mukene ni weng gamente ominigi bene rwom. Muricait pa lutela lwak kono lwak gamene okelo project ento project-ke pe oloko peko ma i lobo Acholi. Project madwong kikelo i lobo Acholi pe oloko peko ma i lobo Acholi. Dong obedo ni ngo muweko atye ka kelo history ma kite-ni? Pien dano ka mito dugu, dano ka mito timo gin mo keken, kit iwinyo Mao waco ni Museveni odwoka ni President General Yoweri Museveni owaco ni an adugi anong constituency pien en emito tic keda. An macalo ladit mawa, an aneno ni dugu ka Mao-ni omyera pe kinen tukutuku, pe kinen tukutuku pien lok madwong tye i lobo Acholi kany ento lagam me peya ngati mo latela mo keken ogamo wa en Mao bene peya ogamo lagam ango? Lagam acel keken ni pingo lweny mubedo mwaka pyeradek i lobo Acholi Litino Acholi ma gubedo i cawa-ni gin gamente ogamogi ma gin tye ka doro gamenne. Pe gineno ni cul ma kilwongo ni reparation, reparation en aye dwoko kero ma kero pa dano i kom jami ma mony obalo, i kom jami ma mony obalo. Kero-ni pe culo dyang, kero-ni pe culo dano muto keken, kero-ni pe culo lonyo ma calo mutoka, calo ot ma mony obalo, ento kero-ni en aye me nenone ni dano kacel acel makwo. omyera kiculo lim mo me dwoko kerogi cen. Pi mwaki ma romo abic ki makato, kit ma otimme i Cudan, ngo ma weko jo-ni eni ma gin gubedo litino acholi ma gin gubedo tye ka doro gudoro jang gamente ma romo ol wa aryo madongo kacel ki lador wi pati, Secretary General, ngo ma weko gin pe neno ni peko ni ba ma wun wutye ka waco ni wun wan omyero obino ka laro acholi ma obino ka laro acholi ka peke ya gamente ocako ye ni kicako culo dano calari ngat acel acel gwok milion abic gwok milion aparapar ee weki can eni oa ci pe tye ngatti mo ma myero owac ni en aye tye ki lagam pa Acholi. Lagam pa Acholi ma an macalo mawa ka peya aneno kigamo gin eni kigamo ci ngatti mo keken ma tye ka dugo i lobo Acholi ma tye ka jye ki ngeye calo mao nongo ajennane ma oweko tye ka jyeri pat pe ajenna me konyo Acholi. In dong i mao in dong ikobedo i cawa gimini opic maber constitutional minister of constitution justice eh en aye dong opic maber ma myero obed i cawa ni lok ma wan watye ka loko ni dong in dong ikelo i wi ikelo i wi table bot gamente eh pien ba Acholi winy lim ma en wun wutye ka neno lim mo keken ma romo ryemo can ki i Acholi peke ya. Lim ma ryemo can ki i Acholi en aye lim ma ngat acel acel gibiculo ku milion abic, milion adi, milion adi adi ka itye ki tyen apar i ot milion miya acel pa man. Lim enoni aye onongo myero litino acul olok iye. Dong an aneno kit man, lok aneno kit man. Coli, wujul litino matitino calo toni kitara-gi-ni, wujul litino matitino calo ojara ma penduci-gi-ni, wujul litino matitino ma tye ka kati ki loc calo akolgi. Eh? Wujulgi dong litino matitino calo okot Andrew bibigi ca ma watye ka an atye ka lweny iye i ongoro. Eh? mukene i Acholi mukene matitino weng ojul litini. Ngo ma gubedo i cawa-ni? Ladit Honourable Mao ki lapii weng ma kimiyo Kacoli wange pe dong oneno eno. Hmm? No. Gubedo ka in inen litino igi-ni weng ma gubedo gamente okwanyogi oterogi malo. Can pud tye i kom Acholi weng gin olingo ki lokke. Tye ngati mo ma olony loyo kobedi Mao i nge mwaka aryo ma gamente omine ministerial post Mao tye ki gang madit Kampala, gang ma kong kiwilo bilion ma romo aryo ki wiye. Mao tye ki gange ma en waco i Kidero. Eh? Eh? Nino ca awaco ni i Acholi gang ma tye ki lim en aye gang awac keken pien mono gang ma okelo gamente ma tye i loc-ci ki loc. Eh? Kadi bed obedo i cawa-ni, Chief Justice owiny dul mono lacan ku. Acholi, wan lubol kwir pe dong wabed ma wabange twatwal. Omyero watam bene tam. Omyero wiwa otam tam ni litino matino myero kijulgi. Dong gin acel ma gubedo i cawa-ni an atye ka neno dugu pa Mao-ni. Gin ango ma Mao neno? En aye Mao tye ka mito ni en ebedi latel Acholi. Mao tye ka mito nyuto ki gamente ka Yoweri ni en kene aye en kene aye omyera ibed ma iloyo Acholi. Obedo cawa-ni, wangeyo ni ka ilwongo nying Acholi i NRM, ineno General Charles Otema Awany, ineno to dwong. Gin ma Mao tye ka neno kobedo cawa-ni, i dugune ma budugu-ni, tye ka nenone ni an abibedo i wi General Otema nini, an abibedo aloyo Chief Justice Owiny Dolo nini. Eh? En aye gin obedo cawa-ni. Kero ma Mao odugo ki iye pien ka in inen kobedi cawa-ni, litino matitino wa kadi ki i DP bedo ka lok en ajulo dano, an ajulo dano. An gira wanga aneno ku pien lutwogo moi. Eh? Litino DP cel kadi ma ojulo. Ojulo Leandro Komakech. Ma Leandro Komakech wun wungeyo wuneno kita gin ango mutimme. Julo Leandro Komakech me kelone onongo ngat myero ocit i parliament obed honorable Mapenduzi ma otimo tweet ni en emito dok ki parliament kun nyinge pe ocoyo. Ojara dong otamo ni lok dong peke ma dong ocito. Nino me kitimo nomination ma odong nyinge pe to kelo ngo? Honorable Lyanda Komakech ma nyuto ni gu signing contract kobedo i cawa ni wun litino Acholi Mao kobedo gin ma en tye ka mito ne acel keken ma an angeyo ladit Honorable Robert Mao ma ladit mawa aye tye ka neno neno ni in imito bedo ni Acholi weng gubed titiri in ibed on top ma ka kobedo i cawa ni DP ma tye ka cung ma kobedo Mao tye ka cung kedgi ni Ka Acholi pe oneno maber lim ma Mao gubedo tye kwede, Mao litino jokke me DP ni Mao buloyo kwir kedgi oli weng oo litino mukene ni nongo Mao oreto. Man aye nenona. Dong neno ni ene ni neno ni onyo kor i koma. Pien kom tic me laro Acholi kiminigi pungwane-o, kiminigi kerone-o, kiminigi kerone-o, kerone eni ma bene tye ka ye kwede dugu cen-ni, ni en elo wi Acholi-ni. En aye lok ma dano myero gunen, wa in General Otema myero inen, in owiny dolo myero inen, pien mao gire Kit ma Cebagal owaco i kare ma tye ka cito ka pyem me bedo President General me DP, Cebagal owaco ni ngo? Owaco ni Uganda ki wun Baganda Mao will throw DP in Lake Victoria. Wai Mao ma wun wutye ka ryemo kor Mao, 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 Mao ma Acholi okelo ni Mao bibolo patiwu me DP woko i River Nile. Kobedo pe dong otimme. Eh? Kobedo pe otimme. I Baganda kobedo cawa ni. I Uganda kobedo ni. Woro i kom Mao pe. Mao kobedo ni tye ka duku gamo jec calo nyok romo me gamo gubu dok me acel pien Uganda okwany woro ki kome. Gubu me acel myero iduk ije icak ki itere doki ki laa pa Acholi kun nongo ni dano madwong litino madwong i NRM tamo ni jo ma gin gudeno can i cing Mao ma dong loyo ducu en aye litino ma gubedo tye ka cung i NRM ki litino ma kwiri ma gin tye ka cung i independent. Lwak me Acholi kacel ki wun lutela ma kombeddi wun wutye-ni, man gin aye tamma mawa. Man tamma labak dog i tipo me tekwaro me Acholi. Kombeddi cawa-ni bene an apwoyo Lubanga ni tye gin mo acel ma Acholi peya ngeyo ki an, en aye ni atye ki atye ki gin mo ma myero bene ami ki Acholi. Ma gin peya ngeyo. Cwiny man aye dwona i kom dugu pa Mao nyo jok Kabado.